א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת שלח, זאגט דער פסוק שלח י ג פסוק כ ב. That's it? גייסט אנהייבן גלייך די פרשה? יא. ס'איז אזוי שיין די פרשה, אז מ'דארף אפילו נישט דא קיין פארדעם קיין נאכדעם קיין אלעס איז beautiful. נאר אזויפיל כ'האב באקומען נעכטן האבן מיך געזאגט אז ס'איז געווען יאסעלע ראזענבלאט'ס יארצייט האט גארנישט גערעדט, כ'האב נישט געוואוסט. ס'איז אזויפיל צו רעדן וועגן יאסעלע ראזענבלאט. און אדרבה אז דו, דער וואס האט מיך געשיקט דאס, האסט אזוי שטארק געוואלט איך זאל רעדן, האסטו מיך געדארפט call ן פארדעם זאגן, דו ווייסט ס'גייט זיין יאסעלע ראזענבלאט'ס יארצייט, איך וויל sponsor ן די שיעור, און דערציילן אביסל וועגן יאסעלע ראזענבלאט. ס'וואלט געווען גאנץ א גוטע idea. So סתם אין general, טאמער איינער טראכט אמאל, דו ווייסט איך וויל מ'זאל mention ען דאס אדער ארויפברענגען יענץ, איך בין נישט קיין, איך בין זייער א גרינגער מענטש, sure, לאמיך הערן, אויב ווייס איך עפעס וועגן דעם, אויב ווייס איך נישט, קען איך מיך אביסל אריינטון דערין און זען צו איך ווייס עפעס, אבער וועגן יאסעלע ראזענבלאט ווייס איך נישט צופיל, כ'קען איך געדענק אלס יונגל האב איך געליינט אמאל פארזעצונגען וועגן אים, זייער אינטערעסאנטע זאכן, ער האט מיטגעמאכט אסאך, מ'האט גענומען advantage פון אים, מ'האט אים גענומען, ער האט געזינגען אין די גרעסטע פלעצער אבער געלט האט יענער געמאכט. אביסל צו familiar די זאכן, so יא, ער האט געעפנט א צייטונג אמאל א שטיק צייט, עפעס אזא מין, אויך דארט פארלוירן אויך געלט דארטן, געווען א שטיקל שלמזל, אוועק מיט קאמפעני אין טאש, אבער מיט מסירות נפש, ווייל ער האט באקומען אסאך offers צו זיין א גרויסע opera singer, מען האט אים געוואלט offer ן דאס און יענץ, און ער האט זיך געהאלטן זייער פרום, זייער ערליך, און איז ארויף געגאנגען ארץ ישראל, איין די ערשטע מאל איז ער ארויף ארץ ישראל, ער האט נאך recorded דארטן אביסל פון הלל מיין איך, אסאך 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 זייער אסאך recordings געמאכט, און ער איז אוועק דארטן אין ירושלים איז געווען 51 מיין איך, so דאס איז געווען זיין יארצייט נעכטן. שוין לאמיר אריינגיין דא, איינע פון די ערשטע talkies האט עס געהייסן, ווען movies איז ארויסגעקומען איז די ערשטע, נישט רחמנא ליצלן movies, slide shows! ווען ס'איז ארויסגעקומען movies איז געווען ממש אזוי slide shows. ס'איז געווען קודם נאר די ריקעדיגקייט, אבער די ווערטער האט מען נישט געקענט הערן, מ'האט נאר געקענט זען. איז געווען איינער גערעדט אין די זייט און מ'האט געשפילט piano די גאנצע צייט. נאר געזען אסאך pictures צוזאמען אזוי שנעל איינס נאכן צווייטן. שפעטער האט מען געקענט אנהויבן צו זען ביידע צוזאמען האט מען עס גערופן talkies. האט מען געקענט הערן talk, האט נאך נישט געהייסן movies. ס'האט געהייסן talkies, ס'רעדט. מ'קען הערן ווי ס'רעדט. און דעמאלטס האבן זיי געהאט עפעס, ערשטע מאל אזעלכע מינע זאכן, האבן זיי געוואלט ארויסברענגען עפעס א אידישע זאך, איז מען זינגט כל נדרי, האט מען אים גענוצט צו זינגען דארטן דאס. פארגיסן א שיין אויף דעם דונקעלער וועג. צו געפינען א הארץ אין א האנט וואס אמאל האט געלעבט נאר פירונג. ס'איז דא אסאך זאכן פון אינטערעסאנטע זאכן וואס מ'קען רעדן, אבער לאמיר אריינגיין קודם אין די פרשה. זאגט די הייליגע פרשה, די הייליגע תורה, שלח י ג פסוק כ ב, ויעלו בנגב, און זיי זענען ארויפגעגאנגען אויף די דרום זייט, אזוי ווי צום נעכטן described, די גמ', יא, אויף די מהלך פון די Greek אויס, איז ארויפגעגאנגען אויסשפיאנירן ויעלו בנגב, ויבואו עד חברון, און דא שטייט נישט ויבואו, זיי זענען געקומען, שטייט ויבוא און ער איז געקומען, זאגט רש י גלייך, ווער ער? כלב! ויבא עד חברון איז אנגעקומען קיין חברון. ס'איז געווען מורא'דיג. ווייסט די מענטשן וואס פארן, מ'גייט יעצט פארן, למשל איך בין אמאל געווען אין א stopover אין Turkey אין איסטאנבול, גלייך אפאר חברה האבן זיך געגעבן א כאפ ארויס, ווי גייט מען? מ'גייט צו סמיכת חכמים. יעצט האט מען א stopover ס'איז מער ווי דריי שעה, לאמיר זיך ארויסכאפן צו סמיכת חכמים אין איסטאנבול ליגט די סמיכת חכמים, מיין זיידע. ער איז געווען אויפן וועג ארויף קיין ארץ ישראל און איז אוועק דארטן אין די טערקיי, און ער ליגט דארטן, עס איז געווען דעמאלטס אין COVID צייטן, און איך האב מיך מיט איך בין אויך אהינגעגאנגען דארט, איך האב געוואלט גיין אריינגיין דארטן צום זיידן, איך בין אנגעקומען האט מען נישט אריינגעלאזט, פארוואס? COVID. מען האט מורא געהאט אז די נפטרים וואס זענען שוין ליגן שוין אפאר הונדערט יאר, אפשר וועלן כאפן COVID, איך ווייס נישט פארוואס מען האט מורא געהאט פון א cemetery אין COVID, פארשטיי איך נישט, אבער then again, רוב זאכן פון COVID האט מען עס נישט פארשטאנען. ויעלו בנגב, און ארויפגעגאנגען קיין נגב, ויבא עד חברון, און כלב איז אנגעקומען קיין חברון, האט ער גלייך זיך משתטח געווען דארטן אויף די קברי אבות, און האט געבעטן דארט דער אייבערשטער זאל אים באווייזן די ריכטיגע וועג ער זאל נישט ווערן פארכאפט אין קיין שלעכטע עצות. so ויבא איז אנגעקומען עד חברון ביז חברון, ושם, און דארטן אין חברון האבן געוואוינט דעמאלטס אחימן, ששי ותלמי, ווער זענען די אחימן, ששי ותלמי? ילידי הענק, זיי זענען די קינד פונעם ריז, קינדער פון די ריז. וחברון, און דער חברון, די שטאט חברון, שבע שנים נבנתה לפני צוען מצרים. זיי זענען געבויט געווארן 7 יאר נאך פאר צוען פון מצרים. די אידן זענען דאך געקומען פון צוען פון מצרים, און במילא די אידן זענען געקומען פון צוען מצרים, האט מען געוואלט זיי, איז געווען איינע פון די זאכן וואס מ'האט געזאגט דא אז דאס איז נאך פארן געבויט געווארן. רש"י זאגט אז רש"י האט א גאנצע חשבון דא אז ס'מיינט basically אז ס'איז געווען 7 מאל בעסער ווי צוען מצרים. כאטש צוען מצרים איז געווען gorgeous און הערליך, און חברון איז געווען זייער א שטיינערדיגע פלאץ, איז דאך אלץ חברון געווען 7 מאל בעסער. הסליקו בדרומה ואתו עד חברון, זיי קומען ביז חברון. ותמן, און דארטן איז געווען אחימן, ששי ותלמי, בני גבוריו. דאס איז פונעם ריז. וחברון שבע שנין איז בניית, חברון איז געבויט געווארן קדם, 7 יאר קדם תוניס דמצרים, פאר תוניס פון מצרים. וואס האט עס מיט טוניס, טוניזיע? גאנץ א גוטע קשיא. צוען, טוניס. וואס הייסט טוניס טאקע? So קען זיין צוענו. צוען זעט עס מיינט עפעס. Okay, ווייטער. ויבואו, און זיי זענען אנגעקומען עד נחל אשכול, ביז נחל, די טאל פון אשכול. ויכרתו משם, און זיי האבן אראפגעשניטן פון דארט זמורה, א צווייג פון א וויינשטאק, ואשכול ענבים אחד, און איין געהענגל טרויבן, וישאוהו, און זיי האבן אים געטראגן במוט בשניים, מיט צוויי שטאנגען, ומן הרמונים פון די מילגרוים, ומן התאנים פון די פייגן. So רש"י זאגט שוין דא במוט בשניים, איז זייער אינטערעסאנט וואס דער לשון דא, אז מיט טראגן מיט א שטאנג, בשניים, וואו שטייט בשניים? מיינט זאגן בשני מוטות, ס'איז געווען צוויי שטאנגען, און אונטער די צוויי שטאנגען זענען געווען נאך צוויי שטאנגען אויף די ברייט, כדי זיך אונטערהאלטן, מ'האט געמאכט טשיק טשיק, אזוי ווי א tic tac toe, יא, טאק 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 טאק, אזוי געהאלטן. אדער עס איז געווען אכט מענטשן וואס האבן געהאלטן דעם אשכול. אחד נטל תאנה ואחד רימון, יהושע וכלב לא נטלו כלום, זיי האבן גארנישט גענומען, לפי שכל עצמם להוציא דיבה מן נתכוונו, כשם שהפריון משונה, זיי האבן געוואלט basically אויפווייזן דארטן, ס'איז א משוגענע פלאץ, קוק אן די פירות, כך עמם משונה, די פאלק איז משוגע, און ס'איז זייער א מאדנע פלאץ, און כלב האט נישט געוואלט רעדן קעגן ארץ ישראל, אפילו אויף אזא מין אויגן זאגן אז ס'איז מאדנע, אזוי שטארק האט ער אפגעגעבן, זאל נישט רעדן קיין ווארט קעגן ארץ ישראל. און דאס איז אויך איינע פון די זאכן וואס מענטשן מאכן mistakes, אפילו מענטשן וואס זיי ווילן בארעדן וואס די מדינת ישראל אדער וואס די government אדער די whatever עס זאל נישט זיין, ארץ ישראל טאר מען נישט בארעדן. מען כאפט נישט, מען מישט עס אויס. ארץ ישראל, קוק אריין די פישקע פון די סאטמארע מוסדות, מוסד יד רב, די ארצינו הקדושה, אונזער הייליג לאנד. מען טאר נישט בארעדן די לאנד, דאס איז חטא מרגלים צו בארעדן דאס לאנד. נאר דאס איז אנדערע זאך, די לאנד מיט די מדינה. זיי זאגן די government איז איין זאך, אבער די לאנד איז ארץ הקדושה, די ערד איז הייליג, אלעס איז הייליג. למקום ההוא, ואתו עד נחלא דאשכול, זיי אנגעקומען ביז נחל אשכול, וקצו מתמן איברתא, און זיי האבן אפגעשניטן פון דארטן אזא זמורה ואסכול ענבין חד, און איין אשכול פון טרויבן, און נטלוהו באריחה בתרין, און זיי האבן עס ארויפגעלייגט אזוי, ארויפגעפירט מיט אזעלכע מוטן, ומן רמוניא, און פון די מילגרוים מתאניא, און פון די פייגן. למקום ההוא, יענע פלאץ, קרא, האט ער אנגערופן נחל אשכול, די טאל פון אשכול. פארוואס האט ער עס אנגערופן נחל אשכול? על אודות האשכול אשר כרתו משם בני ישראל, ווייל די מענטשן, די locals, האבן עס אנגעקוקט זייער מאדנע, וואס שלעפסטו, וואס איז די שלעפאכץ פון אשכול? דאס איז א נארמאלע זאך, ביי אונז אשכול איז, זיי האבן נישט געוואוסט פון אנדערש. לאתרא ההוא קרא נחלא דאסכולא, על עסק אסכולא דקצו מתמן בני ישראל. וישובו, און זיי האבן זיך צוריקגעקערט מתור הארץ פון אויסשפיאנירן דאס לאנד, מקץ 40 יום, ביי די ענדע פון 40 טעג. רש"י פרעגט א מורא'דיגע קשיא, ס'איז דאך 400 פרסה על 400 פרסה, און א מענטש, א regular מענטש walk ט 10 פרסה א טאג, איז וויאזוי איז געשען דאס דא, אז מען קען cover ן די גאנצע זאך אויף נאר אין 40 טעג? נאר דער אייבערשטער האט דאך שוין געוואוסט אז זיי גייען באקומען באשטראפט איין יאר פאר יעדן טאג וואס זיי האבן שפיאנירט, האט דער אייבערשטער עס געמאכט א קערצערע וועג פאר זיי, אז ס'זאל נישט זיין צו לאנג דאס, אפילו א מורא'דיגע חסד, דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז ס'זאל זיין צו לאנג די גזירה, האט ער זיי געמאכט פארקערצערט, זיי צוגעהאלפן אז ס'זאל זיין שנעלער און מ'זאל אפקומען שנעלער. ויטובי מללו יסערה מצוף ארבעין יומין. וילכו זענען געגאנגען, ויבואו זענען געקומען אל משה ואל אהרן צו משה און אהרן, ואל כל עדת, וכל עדת בני ישראל, און צו די גאנצע געמיינדע פון אידישע קינדער, אל מדבר פארן, צו מדבר פארן, קדשו, קיין קדש. וישיבו אותם, און זיי האבן זיך צוריקגעקערט, זיי האבן פאר משה און אהרן צוריקגעקערט דבר, א ענטפער. זיי האבן געענטפערט, ואת כל העדה, און פאר די גאנצע געמיינדע, ויראום, און זיי האבן זיי געוויזן את פרי הארץ, די פרוכט פונעם לאנד. זיי זענען געקומען מיט א negative ענטפער. זיי האבן געקומען זאגן, איך וועל ענק פארציילן דא וואס גייט פאר. זיי זענען קודם געקומען צו משה און אהרן, און נאכדעם זענען זיי געגאנגען זאגן פאר די גאנצע פאלק. זיי האבן נישט גע trust אז זיי וועלן זאגן plain פאר משה און אהרן, ווייל זיי האבן מורא געהאט משה און אהרן עט עס איבערגעבן פאר די פאלק מער אין א positive אופן, אזוי ווי זיי זאלן עס שענער מאכן. זענען זיי געקומען גלייך ווייזן די פירות, קוק אן, uh-oh, Houston, we've got a problem. דאס קוק אן די פרוכט מיט אלע זאכן, מה דאך די פרוכט קוקט אויס אזוי גרויס, you have never no idea וואס אונז האבן מוזן deal ן מיט זיי דארטן. אריינלייגן א fear און doubt אין די מענטשן, די מענטשן זענען שוין געווען אזוי excited וואס מען גייט שוין אנקומען, מען האלט שוין אט אט, די ETA איז געווען שוין נאך 10 טעג, נאך אפאר טעג, און ס'איז געווען אזוי ווי, we're almost there, are we there yet, are we there yet, אונז זעמיר שוין כמעט דארטן, און די מרגלים זענען געקומען און געלייגט א שלעכטע energy אויף די גאנצע זאך, ואזלו ואתו לבת משה, לבת אהרן, לבת כל כנשתא דבני ישראל, למדבר דפארן לרקם. ואתיבו יתהון פתגמא, זיי האבן צוריק געקערט א זאך וית כל כנשתא פאר די גאנצע געמיינדע, ואחזינון ית עיבור דארעא, זיי האבן געוויזן די פרוכט פון די ערד, פונעם לאנד. און וואס איז געווען נאכדעם, עמער זעהן מיט שם היינט ביינאכט, ליל שישי. זאגט די פסוק ווייטער וילכו, גייען מיר צו יהושע בית כ בית. יעצט האט מען שוין געהאלטן אז רחב האט זיי געזאגט באהאלטס ענק דארטן ביים בארג, און אונז האמיר א סימן מערצעשעם, ווען ס'קומט די צייט עטס אריינקומען, עטס וועט זען דעם פאדעם הענגט דא, דעם בענדל, עטס וועט וויסן אז אונז זעמיר דא מיט די גאנצע family, און עס save ן מיך, מיין טאטע מאמע, מיט מיין ברידערס און שוועסטערס, די גאנצע family, עסט עס save ן. זאגט דער פסוק ווייטער וילכו, און זיי זענען געקומען וילכו זענען ויבואו ההרה, זיי זענען טאקע געגאנגען און געקומען צום בארג דארטן, וישבו שם, און זענען געזיצן דארטן שלשת ימים, 3 טעג, אזוי ווי האבן געהייסן, עד שבי הרודפים, ביז די רודפים, די נאכיאגערס, האבן זיך אומגעקערט, ויבקשו הרודפים בכל הדרך, און די רודפים האבן דורכגע scan ט דאס גאנצע פלאץ, ולא מצאו, און זיי האבן גארנישט געפונען. ואזלו ועלו לטירה, זיי זענען געגאנגען צום בארג, ויתיבו תמן, זיי געזיצן דארטן תלתה ימים, 3 טעג, עד דסבו רודפי, ווילאנג די רודפים האבן זיך צוריקגעקערט, ובאו רודפי בכל אחרא, און אורחא, און זיי האבן געזוכט אין די גאנצע וועג, ולא אשכחו, זיי האבן נישט געטראפן. וישובו שני האנשים, און זיי האבן זיך צוריקגעקערט די צוויי מענער, רעדט פון כלב און פנחס, וירדו מהר, און זיי זענען אראפגעגאנגען פון די בארג, ויעברו, און זענען אריבערגעגאנגען, ויבואו דעם ירדן, ויבואו, און זענען אנגעקומען אל יהושע בן נון, צו די רבי, יהושע בן נון. ויספר לו, און זיי האבן דערציילט, את כל המוצאות אותם, אלעס וואס האט מיט זיי געטראפן, מיט רחב, און די וועג ווי זיי זענען געראטעוועט געווארן ממש על פי נס. וטווי תרין גברין און נחית בן טיר זענען אראפגעגאנגען פון בארג. ועברי ועשו לבת יהושע בן נון זענען אנגעקומען צו בר יהושע בן נון, ושתאי לי, און זיי האבן פארציילט פאר אים, ית כל דארעא יתהון, אלעס וואס האט פאסירט מיט זיי. ויאמר אל יהושע, און זיי האבן געזאגט פאר יהושע, כי נתן השם בידינו את כל הארץ, אז דער אייבערשטער, איך זאג, ער זאגט, ער זאגט פאר יהושע, רבי, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן אין אונזער האנט דאס גאנצע לאנד. איך זע עס גלייך פון די mission וואס אונז האבן געהאט, האבן מיר אונז געזען דאס. רחב האט אונז איבערגעגעבן די גאנצע זאך, דער עולם ציטערט דארטן. וגם נמוגו, און אויך זענען די גאנצן צעגאנגען, כל יושבי הארץ מפנינו, זייערע הערצער זענען צעגאנגען פאר מורא פאר אונז, אלע איינוואוינער פון דעם לאנד פון פאר אונז. ואמר ליהושע, הרי מסר השם בידנו ית כל ארעא ויתברי כל ית וארג מקדמנו. דאס די חילוק איז פון די פריערדיגע, די מרגלים פון די וואכעדיגע פרשה איז, זיי גייען אריינטשעקן, אויסטשעקן צו וואס די אייבערשטער האט געזאגט איז ריכטיג, און צו ס'איז טאקע גוט, צו הטובה הארץ מאוד מאוד, צו ס'איז טאקע גוט צו נישט. און דאס איז געווען א חטא. די מרגלים זיי האבן געטון, זיי זענען אריינגעקומען, זיי האבן געוואלט טשעקן די strategy ווי מ'זאל אריינקומען, זיי האבן געוואוסט ס'איז א גוטע לאנד, זיי האבן נישט געטשעקט צו ס'איז א גוטע לאנד. זיי האבן נאר געוואלט זען וואס איז די מצב דארט מיט די מענטשן, צו זיי זענען, צו זיי זענען ממש א hard time, צו מ'גייט דארפן אסאך פייטן, צו זיי זענען שוין צולאזט אינגאנצן, צובראכן. און נאכדעם וואס זיי האבן געזען פון רחב וואס דא גייט פאר, די ערשטע זאך וואס זיי זענען געקומען, זענען זיי אריינגעלייגט א גוטע mood, זיי קומען זאגן פאר יהושע, אונז האמיר עס, אונז האמיר עס, דאס פלאץ איז בידינו. וישכם יהושע בבוקר, שוין ביז דא גייט די הפטורה פון די וואך, אבער ער לייגט צו נאך די צוויי פסוקים דא, וישכם יהושע בבוקר, און יהושע איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, ויסעו, און זיי האבן אנגעהויבן צו ציען פון די שטאט מהשיטים פון די שטאט שיטים, ויבואו עד הירדן זענען געקומען ביזן ירדן, הוא, ער, יהושע, וכל בני ישראל און אלע אידישע קינדער, וילינו שם, און זיי האבן זיך דארטן איבערגענעכטיגט, טרם יעבורו, נאך פאר זיי זענען אריבערגעגאנגען דעם ירדן. ויקדים יהושע בצפרא, איז אויפגעשטאנען גאר פרי, ונטלו בשיטים זענען ארויסגעגאנגען פון שיטים, ואתו עד ירדן און זענען אנגעקומען ביזן ירדן, הוא וכל בני ישראל, ובתו תמן, און זענען דארטן איבערגענעכטיגט קדם די יעברון, פאר זיי גייען אריבערגיין. ויהי מקצה שלשת ימים, און ס'איז געווען די סוף פון די דריי טעג, ויעברו השוטרים, און זיי זענען אריבערגעגאנגען די שמשים בקרב המחנה, און צווישן די מחנה, והוה מסוף תלתא יומין, ועברו סרחיא בגוים אשריתם, און אזוי זענען זיי אריינגעגאנגען אין לאנד, ווי עס ווערט געברענגט ווייטער אין שו ע. כתובים האלט מיר יעצט ווייטער דא אינמיטן די תהילים פון הודו לה' כי טוב וואס מען זאגט מנחה פרייטאג צונאכטס, און דארטן פארציילט מען אז די אלע וואס שטייט פארדעם, וואס איז געשטאנען די פאריגע וואך בהעלותך יום חמישי האבן מיר געענדיגט. אוי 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 אוי. וויאזוי? אה. רעבים גם צמאים, זענען הונגעריג און דארשטעריג נפשם בהם תתעטף, זייער נפש ווערט אין זיי איינגעהילט. און וואס טוען זיי אזא צייט? ויצעקו אל ה', און זיי שרייען אויס, זיי זענען מתפלל צום אייבערשטן, בצר להם, ווען ס'איז ענג פאר זיי, ממצוקותיהם יצילם, און ער ראטעוועט זיי פון זייער ענגשאפט, וידריכם בדרך ישרים, און דער אייבערשטער וואס טוט ער הערט צו צו די תפילות, און ער פירט זיי אינעם גלייכן וועג, און ער העלפט זיי טרעפן די גלייכן וועג ללכת אל עיר מושב, צו קענען גיין צו א באזעצענע שטאט, און וואס טוען די אידן דעמאלטס? יודו לה' חסדו, דעמאלטס דאנקען זיי די אייבערשטער פאר זיין חסד, ונפלאותיו, פון זיינע וואונדער, לבני אדם, זאל זיי פארציילן פאר אלע מענטשן. ווען א מענטש גייט דורך א גוטע זאך, ווי איז די אייבערשטער געהאלפן, זאל פארציילן פאר די מענטשן די חסד פונעם אייבערשטן און די נפלאות און די אלע מופתים וואס די אייבערשטער האט געמאכט דא. כי השביע נפש שככה, פארוואס? ווייל ער האט אנגעזאטיגט נפש שככה, א גליסטיג נפש, ונפש רעבה, א הונגעריגע נפש, מילא טוב, ער האט עס אנגעפילט מיט גוטס, ער איז געווען הונגעריג, און ער איז געווען דארשטעריג, און ער איז געווען פארלוירן, און דער אייבערשטער האט אים געהאלפן און האט אים אנגעפילט, און אזוי דאנקט מען דער אייבערשטער פאר דעם. דער צווייטער מענטש וואס דארף דאנקען דעם אייבערשטן איז, ס'איז דא פיר מענטשן, יא? מ'האט יעצט אויסגערעכנט איינס וואס איז געווען וואס פארבלאנדזשעט אין מדבר, יעצט גייט מען אויסרעכענען די וואס איז פאלט אריין אין א darkness אין א תפיסה, און אוודאי דאס מיינט מען אויכעט א מענטש וואס פאלט אריין אין זיין אייגענע תפיסות און אונזערע תפיסות אונז פאלן מיר אריין יעדן טאג וואס אונז וואס האבן אונז האט אונז locked up כי השביע יושבי חושך וצלמוות, די וואס זענען איינגעשפארט אין תפיסה און פינסטערנישן פון צלמוות און אין די שאטן פון טויט, אסירי עוני וברזל, זענען געבינדען אין פיין מיט אייזערנע קייטן, זיי זעען נישט קיין וועג ארויס, וואס טוט מען דא, וואס גייט מען דא טון, העמיר זען ווייטער נעקסטע וואך ווי ויצעקו אל ה' שרייט אויס צום באשעפער, און די אייבערשטער העלפט, און נאכדעם יודו לה' חסדו, מען דאנקט די אייבערשטער, און דאס איז די cycle וויאזוי אונז אידן ארבעטן, ווען זעמיר אין א צרה, שרייען מיר אויס צום באשעפער, און נאכדעם די באשעפער העלפט אונז, און אונז דאנקט מיר די באשעפער, און אזוי גייט עס, אזוי גייט עס יעדע וואך, ווען א מענטש גייט דורך די אלע מיני painful זאכן, קומט ערב שבת, דאנקט מען דעם אייבערשטן פאר דעם. כ'האב געהאט אינזין צו קויפן די ספר תפילות, די סידור תפילות ישרה, וואס דארטן אינעווייניג ווערט געדרוקט פון בעל שם הקדוש די תורה אויף די אויף די קאפיטל, און און ס'איז מיר נישט אנגעקומען אין צייט, מ'וועט hopefully אויך זיין למועד. זאגט די משנה, די משנה פרק, מסכת חולין פרק י, הזרוע והלחיים והקיבה, די ארעם, דאס איז די רעכטע, די פאדערשטע פיס, והלחיים און די באקן, והקיבה און די מאגן, נוהגים, פירט מען זיך, דארף מען מקיים זיין, בארץ, סיי אין ארץ ישראל, ובחוץ לארץ, סיי אין חוץ לארץ. מפרשים פסק'נען אז מען זאגט מען מען פסק'נט אין חוץ לארץ דארף מען נישט געבן פאר כהן זרוע לחיים וקיבה, אבער דא שטייט אזוי בפני הבית סיי ווען בית מקדש שטייט, ושלא בפני הבית סיי ווען בית מקדש שטייט נישט, בחולין סיי ביי חולין, מיינט זאגן רעגולער בהמות, נישט קיין קרבנות, וואס מען איז מקריב אין בית המקדש, אבל לא במוקדשים, אבער נישט ביי קרבנות. שהיו בדין, ווייל מ'וואלט געדארפט זיך אויסלערנען א קל וחומר בעצם. ומה אם אכילה מה דאך באכילה מים שאינן חייבים וואס זענען נישט מחיוב בחזה ושוק, אז מ'דארף נישט געבן פאר די כהן די חזה ושוק פון אכילה בהמה, חייבים במתנות, אבער מיט דעם אלעם איז מען מחיוב צו געבן פאר זיי די מתנות, די זרוע לחיים וקיבה. קדשים, איז דאך א קל וחומר לקדשים בהמות שחייבים בחזה ושוק אין דין במתנות, אז זיי זענען זיכער דארף מען געבן זרוע לחיים וקיבה. תלמוד לומר אין דעם שטייט די פסוק, ואתן אותם לאהרן הכהן ולבניו לחק עולם, איך וועל זיי געבן צו אהרן הכהן צו זיינע קינדער, ס'איז א געזעץ אויף אייביג, און פון דעם לערנט מען אז אין לו, אז דער כהן האט נישט פון די קרבנות בהמות אלא מה שאמור בענין, נאר וואס מ'רעדט דארט אין דעם וואס מ'רעדט בחזה ושוק, און נישט דאס זרוע לחיים וקיבה. כ'האב אמאל געהערט פון ר' וועלוול טאבאק א ווארט, כ'ווייס נישט פון וואו ער האט עס גענומען, צו ער האט עפעס געטראפן עפעס פון א אונגערישע גדול, אדער פון פארדעם, אדער פון פריער, אדער פון נאכדעם, איך ווייס פון וואו. אז פארוואס אונז אידישע קינדער טרינקט מען אייביג לחיים'ס, אונז האבן עפעס אנגעטרינקענע שיכורים? וואס איז די גאנצע זאך? זאגט ער ס'איז א רמז אין די לחיים, ווען מ'טרינקט די לחיים פון תודה, פון הודאה, מיר דאנקען די אייבערשטען, פארוואס? ווייל ווען ווען מ'שעכט א קרבן, ווען מ'שעכט א בהמה, זאגט מען באשעפער איך וויל אראפנעמען פון דעם זרוע לחיים וקיבה און געבן פארן כהן, און ווען א מענטש טרינקט, איז ווען ער טרינקט א coffee, וואס טוט ער? ער הייבט אויף די coffee, אזוי, לייגט עס צו צו די מויל, לייגט אריין די coffee אין מויל און ער טרינקט עס. There's nothing more ווי בעצם די coffee ווען ער האט, ווען ער דארף נישט, ווען די coffee קען אליינס ארויפקומען דא און אריינלייגן אין די מויל, וואלט ער גארנישט געדארפט צולייגן צו דעם. ער דארף נאר די עיקר די coffee זאל אריינגיין אינעווייניג אין זיך, און ס'מוז דורכקומען ווייל די האנט הייבט אים אויף און לייגט עס צו די מויל. אבער ווען א מענטש, געב מיך דעם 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 shot glass, ווען א מענטש טרינקט א לחיים, אינטערעסאנטע זאך וואס געשענט, ער פילט עס אן, אדער ער טרינקט עס, ער גיסט אביסל, און ער הייבט אויף די הענט אביסל העכער, העכער ווי זיין מויל. ווי ווי גייסטו ארויף אויבן? ער זאגט לחיים, לחיים, אדער הייבט עס אויף, אדער נוצט ער זיין ארעם צו מאכן לחיים פאר יעדן איינעם, ער שאקלט מיט זיין ארעם אזוי, נאכדעם ווען ער נעמט אריין אביסל אין מויל, און ער גייט א מ. ער לאזט, ער ווארפט עס נישט אריין גלייך, ער לאזט די באקן, די אלע professional וויין tasters ווייסן אז אז די באקן איז די עיקר, נאך מער, ס'דא פון זיי וואס זיי taste ן נאר מיט די באקן און שפייען זיי אויס, ווייל די עיקר איז אז די באקן זאל עס טועם זיין, spit נאכדעם, swirl, ס'דא פינף עס'ס, יא? האט מען געלערנט אין אין הערצאג'ס שטיקל דארט פון איינע פון מיינע געסט די יאנקעסע, five S's, דארט האב איך מיך אויסגעלערנט דארט פון דזשעי בוקסבוים. אז מען דארף עס swirl ען, sight, sip, און spit. בקיצור איך געדענק שוין נישט אלע דאס, but מ'איז טועם, וואס? smell, אה. smell, sight, מ'דארף זען די color, sip, און spit. savory, ניין דאס איז, דאס לייגט מען ארויף אויפן צעטל נאכדעם, savor און די, און בקיצור, so די באקן איז דער וואס איז טועם די אלקאהאל, די לחיים. so זעט מען די באקן ווערט באנוצט, נאכדעם ווי גייט עס אריין? אין די לעבער, אין די אין די קישקע דארט אין די געדער ווי די קיבה איז. so ווען מ'זאגט דעם באשעפער אז בעצם וואלט איך געוואלט דיך דאנקן יעצט, וואלט איך געוואלט ברענגען א קרבן, איך וואלט געוואלט מקריב זיין עפעס, איך האב דאך נישט די זאכן היינטיגע צייטן, וויל איך כאטשיג connect ן צו די מתנות וואס מ'האט געגעבן פארן כהן, די זרוע לחיים וקיבה. so נעם איך די זרוע לחיים און די קיבה, מ'זאגט לחיים, לחיים, זאגט מען לחיים, צו מאלן די cheeks, לחיים, און אין כסלו רשי לחיים, אין די פסוק שטייט זי תחת תפילה, ווייל עס שטייט אז אין די שלמה פורים שפתינו, באמת וואלט מען דארפן ברענגען קרבנות, נאר אז איך האב נישט קיין קרבנות, איך דאוון, איז עס אזוי ווי איך ברענג קרבנות, נשלמה פורים שפתינו. now, דאס איז נישט קיין encouragement מענטשן זאלן זיך נעמען טרינקען יעצט ווען מ'וויל ברענגען זרוע לחיים און קיבות. מ'דארף נישט טרינקען, אבער אז מ'מאכט שוין א לחיים אמאל, especially ביי א דבר מצוה, מ'מאכט א שידוך, מ'מאכט א לחיים, מ'לערנט א מסכתא, מ'מאכט א לחיים. מען טרינקט אביסל אזוי, און קען מען connect ן, זרוע, לחיים, מקיבה, מאכט מען שוין elevated אביסל דאס, און ס'איז נישט סתם א shot. Okay, לאמיר גיין ווייטער. שכוח וועלוול. משנה בית, כל הקודשים, אלע קרבנות ביים שקדם מום קבוע להקדשן, וואס א מום קבוע מיינט צו זאגן א פעלער וואס היילט זיך נישט אויס, איז געווען אינעווייניג, נאך פאר מ'האט זיך מקדיש געווען, ונפדו און מ'האט זיי אויסגעלייזט, חייבים בבכורה, אבער זענען זיי מחיוב אין די מצוה פון בכור. די בכור איז נאכן אויסלייזן די בהמה האט זי געבוירן א בכור, א ערשטע קינד, און די בכור הייליג, במתנות, די מתנות מיינט צו זאגן די זרוע לחיים בקבר, ויוצאין לחולין, זיי גייען ארויס אויף חולין, זיי ווערן אזוי ווי רעגולער חולין בהמות, להיגזז כדי צו קענען אפשערן, ולאבד צו ארבעט מיט זיי, ולדן און זייער קינד, וחלבן זייער מילך, מותר זענען מותר לאחר פדיונן נאכן אויסלייזן, והשוחטין בחוץ און ווער שעכט זיי אינדרויסן, פטור, ואין עושין תמורה און זיי מאכן נישט קיין תמורה. ואם מתו, און אויב זיי זענען געשטארבן פארן אויסלייזן יפדו קען מען זיי אויסלייזן, חוץ מן הבכור, אויסער בהמה בכורה מן המעשר און א בהמה פון מעשר. כל שקדם הקדשן, אלע קרבנות בהמות, וועלכע מען האט קודם מקדיש געוועזן את מומן, נאכדעם האבן זיי באקומען א פעסטן פעלער, או מום עובר להקדשן, אדער ווען זיי האבן געהאט א צייטווייליגן פעלער וואס קען זיך אויסהיילן, ולאחר מכן און נאכדעם, נאכן מקדש זיין נולד להם מום קבוע, האבן זיי באקומען א ערנסטע פעלער, ונפדו, מען האט זיי אויסגעלייזט, פטורים מן הבכורה ומן המתנות, ואין יוצאין לחולין, זיי ווערן נישט ווי חולין בהמות לגבי להגזז ולאבד ולדם וחלבן אסור לאחר פדיונם, זייער קינד און זייער מילך איז אסור נאכן אויסלייזן. והשוחטין בחוץ, און איינער שעכט זיך אינדרויסן, אינדרויסן בית המקדש, הייסט עס חייב, ווייל ס'הייסט קדשים בחוץ. ועושין תמורה, ואם מתו יקברו, אויב זיי שטארבן, דארף מען זיי באגראבן, ווייל נאכן שטארבן קען מען זיי נישט אויסלייזן. משנה ג', בכור א בכור שנתערב במאה, וואס האט זיך אויסגעמישט אין 100 אנדערע בהמות בזמן שמאה, איז אויב 100 מענטשן שחט'ן את כולן שעכטן אלעמען, פטר'ן את כולן פטר'ט מען אלע. אחד שוחט את כולן אויב איינער שעכט אלעמען, פטר'ן לו אחד פטר'ט מען נאר איינעם. השוחט לכהן אויב איינער שעכט פאר א כהן, ער איז א שוחט און ער שעכט פאר א בהמה וואס געהערט, ער שעכט א בהמה וואס געהערט צו א כהן, ולנכרי אדער ער שעכט פאר א גוי, פטור מן המתנות, דארף ער נישט אפגעבן מתנות, מען דארף נישט אפגעבן פון די זרוע לחיים יקב. וואס ווען מען שטארבט פון מאן, און אויב איינער א ישראל מאכט מיט זיי א שותפות, ער זאגן, אה, ס'איז א מורא'דיגע idea. אז טאמער שעכט איך פאר א כהן, דארף איך דאך נישט געבן די זרוע לחיים יקב, קען איך דאך save ן דאס, so איך גיי מאכן א שותפות מיט א כהן, און צריך שירשום דארף ער מאכן א צייכן אויף די בהמה. ואם אמר, און אויב ער זאגט, איך פארקויף דיר די גאנצע בהמה חוץ מן המתנות, איז עס פטור מן המתנות. אמר, אויב א ישראל האט געזאגט, מכור לי פארקויף מיך בני מאה של פרה די געדערים פון דער קו והיו בהם מתנות, עס איז געווען אין זיי מתנות כהונה, נותן לכהן, דארף עס אוועקגעבן פארן כהן, ואינו מנכה לו, און דער קויפער קען נישט אפרעכענען מן הדמים פון די געלט. לקח הימנו, אויב ער קויפט ביי אים געדערים ביים משקל, די וואג, נותן לו, דארף ער זיי געבן פארן כהן די מאגן, און מנכה לו מן הדמים, און ער קען אראפרעכענען פון די געלט פון דעם. משנה ד', גר שנתגייר, א גוי האט זיך מגייר געווען והיתה לו פרה און געהאט א קו, נשחטה, אויב זי איז געשחט'ן געווארן דורך א איד, עד שלא נתגייר, נאך פאר ער איז נתגייר געווארן, פטור איז ער פטור פון געבן די מתנות. משנתגייר, נאר וואס האט זיך מגייר געווען חייב. ספק, אויב ער האט א ספק צו עס איז געשחט'ן געווארן נאך פאר ער האט זיך גע'טובל'ט לשם גירות, אדער נאכדעם, פטור איז ער פטור. שהמוציא מחבירו עליו הראיה, איינער וויל ארויסנעמען פון פון אנדערע געלט, דארף ער ברענגען proof. ווייל דער כהן וויל דאך ארויסברענגען פון די גר די זרוע לחיים קבר, דארף דער כהן ברענגען א באווייז אז זיי געהערן צו אים. איזו הזרוע, וואס הייסט די זרוע? מן הפרק של ארכובה פון די פון די די part פון די ארכובה פון די קנעכל עד כף של יד ביז צו די לעפל פון די האנט די פאדערשטע פיס. והיא של נזיר און די זעלבע איז אויך ביי א נזיר, וכנגדו ברגל און די זעלבע איז אקעגן אים. די מיטלסטע און די אויבערשטע חלק ווערט אנגערופן ביי די אונטערשטע פיס שוק, רבי יהודה אומר שוק מן הפרק של ארכובה עד סובך של רגל ביז די קניפ פון די פיס, איזהו לחי, וואס איז די לחי מן הפרק של הלחי עד פיקו של גרגרת ביז די גרויסע רינגל פונעם גארגל. שוין, זאגט די גמרא, מסכת חולין דף קל"ג עמוד א', אמר רבא האט רבא געזאגט בדה לן רב יוסף, רב יוסף האט אונז פארהערט צו מיר וויסן צו ענטפערן, ער האט געפרעגט אזא קשיא, האי כהנא דחטף מתנתא, איז יעדער איינער שוין אמאל געווען ביי א רבי, און האסט שוין אמאל גענומען שיריים פון א רבי? יא? קיינמאל נישט? בני יואל? האסט שוין אמאל גענומען שיריים פון א רבי? האסט גענומען, האסט געכאפט, צו מ'האט דיך געגעבן? געבן. אה. ס'איז דא כאפן שיריים, און ס'איז דא נעמען שיריים. וואס איז די חילוק? נעמען איז ווען מ'געט דיך, און כאפן איז ווען דו כאפסט אראפ פונעם טאץ, יא? ווען דער רבי געט, נעמט מען. אבער איינמאל מ'נעמט ארום די טאץ ארום און ארום, דעמאלטס כאפט מען שוין, יא? so זאגט ער אזוי, א כהן וואס א כהאי כהנא דחתיב מתנתא, א כהן וואס ער כאפט ארויס די מתנות כהונה ביי קליינע קינדער וואס טראגן די מתנות צו א כהן, צו זאגט מען אז דער כהן טוט א גוטע זאך, פארוואס? ווייל חביבי קא מחבב מצוה, ער ווייזט דערמיט ארויס ער האט זייער ליב די מצוה, און ער כאפט, ער גייט כאפן שיריים פונעם רעבן, ווייל ער האט זייער ליב, עס קומט פון א ליבשאפט, אוי זלזולי קא מזלזל במצוה, אזוי זאג איך, עס פאסט נישט, דו נעמסט רעבנ'ס הייליגע עסן און כאפסט אזוי, יא, וואס די כהן איז מזלזל אין די מצוה? איך פארשטאנען אליין, מ'האט געענטפערט צו ר' יוסף, ווייל שטייט אין די פסוק ונתן, אז מען דארף געבן, מיינט עס ולא שיטול מעצמו, און נישט מ'זאל די כהן זאל אליינס כאפן, ער דארף געבן, ער דארף נעמען. אמר אביי האט אביי געזאגט, און אביי איז געווען א כהן. מריש הוה חטיפנא מתנתא, אנהייב בין איך געווען excited, איך פלעג כאפן, ארויסכאפן די מתנות כהונה, ווען זיי האבן געטראגן די מתנות צו א כהן, ווען די קליינע קינדער האבן געטראגן, איך האב עס געכאפט. אמינא, איך האב געטראכט צו מיך זאגן, חביבי קא מחבבנא מצוה, איך באווייז מיט דעם אז איך האב זייער ליב די מצוה. כיוון דשמענא להא, אזוי ווי איך האב געהערט דאס וואס ער האט יעצט געזאגט דא, ונתן, אז ס'שטייט ביי די פסוק ונתן מ'זאל געבן ולא שיטול מעצמו, נישט אז די כהן זאל נעמען פון אים ארויסכאפן אליינס, דעמאלטס מכתב לא חטיפנא האב איך שוין מער נישט געכאפט ארויסגעכאפט פון דארטן. אמרי, איך פלעג זאגן הבה לי, געבט מיר. וכיוון דשמענא להא דתניא, נאכדעם האב איך געהערט וואס מ'האט געלערנט, שטייט אין פסוק ויטו אחרי הבצע, אז די קינדער פון שמואל הנביא האבן זיך פארנומען מיט רויב, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט בני שמואל די קינדער פון שמואל האבן ביי קיינעם נישט געגזלט, נאר חלקם שאלו בפיהם, די חלק לוויה, די מעשר ראשון, האבן זיי געבעטן בפירוש געמאנט פון די בעלי בתים, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן די פסוק איז א מגנה, ער פארשעמט זיי, און ער זאגט ער איז געגאנגען נאכן רויב, מימר נמי לא אמינא, פון דעמאלטס האט זאגט אביי האב איך שוין מער קיינמאל נישט געבעטן פון קיינעם די מתנות כהונה, נאר ואי יהבו לי, אויב מען האט מיר געגעבן, שקילנא האב איך גענומען. כיוון דשמענא להא דתניא, נאכדעם האב איך געלערנט, הצנועים מושכין את ידיהם, אז די ערליכע כהנים האבן זיך צוריקגעהאלטן פון נעמען א חלק אין לחם הפנים, ווייל אין די צייטן זייט שמעון הצדיק איז געשטארבן, איז שוין מער נישט געווען קיין גרויסע ברכה אין די לחם הפנים, און אזוי האט מען געלערנט זיך צו אז ס'איז געווען די ברכה איז אריינגעקומען און מ'האט געהאט גענוג פאר יעדן איינעם, און והגרגרים חולקים, נאר די פרעסער פון די כהנים האבן זיך פון דעם לחם הפנים צוטיילט, דעמאלטס, פון דעמאלטס אן, משקל נמי לא שקילנא, האב איך שוין מער נישט גענומען גארנישט אפילו פון דעם, לבר ממלא יום כיפורא, חוץ ערב יום כיפור, דעמאלטס האט מען מיר געגעבן, האב איך גענומען. לאחזוקי נפשאי בכהנא, אז די מענטשן זאלן נישט פארגעסן אז איך בין א כהן. so ערב יום כיפור האב איך נאך גענומען. אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב באמערקט פון די גמרא איז, נישט קיין חילוק ווי גרויס דו ביסט, ביסט א בעיה. אבער א מענטש איז אייביג דארף מען זיין open זיך צו לערנען נייע זאכן. ער געהערט עפעס, ער האט זיך אויסגעלערנט פון דעם עפעס. ער געהערט עפעס, ער האט זיך אויסגעלערנט. נישט אז מען זאגט, איך האב אייביג אזוי געטון, קיינמאל נישט אנדערש געטון, דאס בין איך. דאס מיינט א person איז hard to learn איז זייער שווער צו deal ן מיט. א מענטש וואס איז אייביג גרייט זיך צו לערנען מכל מלמדי השכלתי, מכל מלמדי השכלתי, איך האב געהערט פון דארטן א ווארט אמאל, אוי כ'האב מיך אויסלערנען פון דעם, איך האב געהערט פון יענעם, אה דער גייט מיך אויסלערנען, אהאהא, ער וועט מיך אויסלערנען, פון דעם וועט מיך, איך, מ'נעמט עס נישט מיט א ego, נאר מ'לערנט זיך אויס וויאזוי מ'קען זיך פון יעדן איינעם אויסלערנען עפעס א גוטע זאך, ס'איז nothing wrong with that. און אביי, דער גרויסער אביי, האט יעצט, ער האט גע change ט זיין mind אפאר מאל, ווייל ער האט realized אז אפשר איז דאס wrong, אפשר איז דאס wrong, און ער איז געגאנגען זיך אויסלערנען נייע זאכן. פרעגט די גמרא, וואס הייסט ער האט נישט געוואלט מ'זאל נישט פארגעסן אז ער איז א כהן? אויב ער האט געוואלט נישט פארגעסן א כהן, וליפרוס ידו, זאל ער דוכענען א גאנץ יאר, וועט מען וויסן ער איז א כהן. ענטפערט די גמרא, אנסה ליה עידניה, אז זיין שיעור וואס ער האט געגעבן פאר די תלמידים איז פונקט געווען אין די צייט וואס די אידן זענען זיך צוזאמגעקומען אין שול, האט ער נישט געקענט דעמאלטס קומען צו דוכענען. אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, האי כהנא דאית ליה צורבא מרבנן בשבבותיה, וואס האט אין זיין שכנות א תלמיד חכם, ודחיקא ליה מילתא, און איז זייער ארעם, און דער כהן וויל די תלמיד חכם מהנה זיין, לזכה ליה מתנתא, זאל דער כהן דעם תלמיד חכם מזכה זיין, ס'הייסט דער תלמיד חכם זאל פון די מענטשן אין שטאט נעמען די מתנות כהונה פאר דעם כהן, און תלמיד חכם זאל די מתנות כהונה עסן. ואף גב דלא אתו לידיה, כאטש די מתנות וועלן נישט וועלן נישט זיין אריינגעקומען אין די האנט פון כהן, במעכרא כהונה לוויה, דו רעדסט פון א כהן וואס איז באקאנט אין שטאט. רבא ורב ספרא איקלעו לבי מר יוחנן בריה דרב חנא בר אדא. רבא ורב ספרא זענען אמאל אנגעקומען צו מר יוחנן בריה דרב חנא בר אדא, ואמרי לה און ס'דא וואס זאגן אז רבא ורב ספרא זענען געקומען צו לבי מר יוחנן בריה דרב חנא בר ביזנא. עבד ליה האט מר יוחנן פון די פאר די געסט געמאכט עגלה תילתא. עגלה תילתא איז א זייער א גוטן קאלב, עס איז געבוירן די דריטע צו זיין מאמע, usually דאס זענען די בעסטע. אמר ליה רבא לשמעיה, האט רבא געזאגט צו זיין משמש מר יוחנן, פון מר יוחנן, איז געווען א כהן, זיין בעל הבית פלעגט אים געבן די מתנות כהונה, זכי לן במתנתא, געב מיך א חלק פון דיין מתנה, דבעינא למיכל לישנא בחדלא, ווייל איך וויל עסן צינג מיט mustard, ווייל די צינג האט מען צוזאמען געגעבן מיט די מיט די לחיים, מיט די באקן. כאטש רבא אליין איז דאך אויך געווען א כהן, ער איז געשטאמט פון די בני עלי, אבער דא האט רבא אליינס נישט געוואלט נעמען די מתנות כהונה, אזוי האט מען פריער געלערנט, אז די מתנות כהונה דארף געגעבן ווערן צום כהן, אבער נישט ער זאל זיי אליינס נעמען. און זאגן מען זאל אים געבן האט ער אויך נישט געוואלט, מיר האבן שוין פריער געלערנט וועגן די בני שמואל, האט ער בעסער גענומען פון א זר א מתנה פון א כהן, און כאטש די משמש פון ר' יוחנן האט נאך די מתנות נישט געהאט האט נאך די מתנות נישט געהאט אין זיין האנט, האט רבא זוכה געווען, ווי רבי יוסף האט אויבן געזאגט, ביי א כהן וואס יעדער געבט אים אוועק די מתנות כהונה. זכה ליה האט ער טאקע געגעבן א חלק, רבא אכל, רבא האט די צינג טאקע געגעסן, ורב ספרא לא אכל, רב ספרא האט נישט געוואלט עסן, אקריוה לרב ספרא בחלמא, האט מען פאר רב ספרא געוויזן אין חלום א פסוק, אין פסוק אין משלי, מה דער בגד ביום קרא חומץ על נשא ושור בשירים על לב רע, ס'מיינט א צעריסענע בגד אין א קאלטן טאג האט נישט קיין שום ווערד, אבער אדער עסיג געבן אויף זיין אויף זייף טוט אויך גארנישט אויף נאר עס מאכט גאר קאליע, און די זעלבע ווערד האט דאס לערנען תורה צו איינעם וואס ער פארשטייט נישט וואס די תורה איז, אסור לקיים דער יוסף, ס'איז געווען א מאדנע חלום, רבי יוסף איז געקומען צו פאר יוסף אמר ליה, האט ער געזאגט פאר רבי יוסף דילמא משום דעברי אשמעתא דמר, אפשר ווייל כ'האב עובר געווען אויף די הלכה פון די רבי, פון רבי יוסף, אז א כהן וואס מענטשן געבן אים אלע מתנות, אזא כהן קען מזכה זיין מתנות כהונה צו א אנדערע מענטש, אפילו דער כהן האט נאך די מתנות אין זיין אייגענע האנט נישט געהאט באקומען. כ'האב נישט געוואלט עסן פון רבי יוחנן מתנות כהונה, וואס זיין משמש האט אונז מזכה געווען, נאך פאר ער האט די מתנות געהאט אין זיין האנט באקומען. אקרי און הכא וועגן דעם האט מען מיך געוויזן אזא פסוק פון הימל. אמר ליה האט רבי יוסף געזאגט, כי אמרי אנא, ווען האב איך געזאגט מיין דין באחר ביי אנדערע כהנים איז מזכה וואס ער האט די ברירה יא אדער נישט מזכה זיין, אבער אויב די כהנים מזכה געווען מעג מען עסן אפילו עס האט נישט באקומען די כהן'ס האנט אריין. שמוע, אבער די משמשים ביי מי יוחנן בעל כרחו מזכה, דער מוז מזכה זיין מתנות צו יעדן וואס דער בעל הבית וויל. וכי אמרי אנא, ווען האב איך דאס געזאגט מיין דין אז די כהן קען מזכה זיין למאן דלא אפשר ליה, אויב ער האט נישט גענוג געלט צו קויפן זיין פלייש, הא אפשר ליה, אבער אויב ער האט יא, פאר אים איז מיין נישט דין געזאגט געווארן. פרעגט די גמרא ואלא מאי טעמא אקריוה הכא, פארוואס האט מען פון הימל די פסוק געוויזן צו רב ספרא אין חלום, ענטפערט די גמרא, כלפי רבא, ווייל רבא האט נישט פארשטאנען די טעם פון רבי יוסף'ס דין, פרעגט די גמרא ולקרייה רבא, דאמאלס וואלט מען געדארפט די פסוק ליינען צו די רבא אין חלום, וואס קומסטו מיר צו יענעם אין חלום? ענטפערט די גמרא, רבא נזוף הוה, רבא איז אין הימל באטראכט געווארן ווי אין חרם. וואס זאגט רשי אויף דעם? אני שמעתי, זאגט ער, איך האב געהערט, משום דהטיח כלפי מעלה במסכת תענית, איך האב געהערט ווייל ער, רבא האט גערעדט שטארק קעגן הימל, ווי די גמרא זאגט מסכת תענית, אז ער האט געבעטן פאר רעגן ווען די וועלט האט די רעגן נישט געדארפט. פארוואס האט ער געבעטן דעמאלטס? ווייל ס'איז געווען דעמאלטס די כבוד פון שבור מלכה'ס מאמע, און די גמרא זאגט דארטן אז רבא'ס טאטע האט זיך צו אים באוויזן אין חלום, און האט אים געפרעגט צו מ'מעג סתם מטריח זיין די הימל, זאלסטו טוישן דיין געלעגער, האט רבא טאקע געטוישט זיין געלעגער, צומארגנס אינדערפרי האט מען געזען אז דער פריערדיגע געלעגער פון רבא איז געווען צוקראצט מיט מעסערס, האט אים געזאגט גיי אוועק פון דיין בעט, גיי שלאפן אין א אנדערע בעט, אינדערפרי שטייט מען אויף איז געווען פול מיט מעסערס אריינגעשטאכן אין זיין בעט, ווען ער וואלט געבליבן אין זיין בעט וואלט ער ווען געהארגעט געווארן, און רבא'ס טאטע אין חלום האט אים געזאגט זאלסט וויסן מ'איז ברוגז אויף דיך ווייל דו האסט מטריח געווען די nature זאל רעגענען נאר פאר א פאר א reason וואס האט נישט מ'האט נישט געדארפט, שבור מלכה'ס מאמע האט געזאגט עפעס רעגן מ'דארף רעגן אז ס'איז ערלעדיגט א מופת, אבער ס'איז געווען אין danger, און נאך א מזל האט זיך אוועקגערוקט פון דעם בעט אנישט וואלט ער געהארגט געווארן די מלאך חבלה. אבער זאגט רשי אז דאס איז איין זאך, אבער מיר געפעלט צו זאגן אז צוליב די מעשה דא ביי מר יוחנן דערפאר איז ער אנגערופן נזוף. אמר ליה אביי לרב דימא, האט אביי געזאגט צו רב דימא, ופשטיה דקרא במאי כתיב, וואס איז די פשוט פשט אין פסוק, אמר ליה האט רב דימא געזאגט, די פסוק רעדט זיך בשונה לתלמיד שאינו הגון, איינער לערנט תורה צו א תלמיד וואס איז נישט ראוי דערצו, דאמר רב יהודה אמר רב, כל השונה לתלמיד שאינו הגון, נופל בגיהנום פאלט ער אריין אין גיהנום שנאמר כל חושך טמון לצפוניו, תאכלהו אש, לא ניפח, ירא שריד באהלו. אלע חושך איז באהאלטן, ס'טייטש אנגעגרייט לצפוניו, צו די באהאלטענע, צו די צדיקים, תאכלהו אש, ס'וועט אים פארברענען די פייער פון גיהנום, לא ניפח, עס וועט נישט דארפן אויפבלאזן, ירא שריד באהלו, מ'וועט נישט דארפן אויפבלאזן ווייל ס'איז דא א שלעכטע איבערבלייבונג אין זיין געצעלט, לערנט מען ואין שריד אלא תלמיד חכם, שריד מיינט מען א תלמיד חכם שנאמר וואס שטייט אין פסוק אין יואל ג, ובשרידים אשר לה' קורא, די געבליבענע, די וואס רופן צום אייבערשטן, אז דער פסוק איז געזאגט געווארן וועגן א תלמיד חכם וואס לערנט תורה צו א שלעכטע תלמיד חכם וואס איז נישט ראוי דערצו. אמר רבי זירא אמר רב, כל השונה תלמיד שאינו הגון, איז אזוי ווי כזורק אבן למרקוליס. אזוי ווי א תלמיד חכם וואס וואלט געווארפן א שטיין צו די עבודה זרה מרקוליס, האט מען נעכטן געלערנט וועגן די מרקוליס, שנאמר כצרור אבן במרגמה כן נותן לכסיל כבוד. וכתיב וואס ס'שטייט אויך אין פסוק לא נאוה לכסיל תענוג, ס'איז נישט שיין צו געבן פאר פארגעניגן צו א נאר. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, מסכת זוהר פרשת שלח דף קע ה חלק ג', דא גייט מען רעדן מיט continuation וואס מ'האט נעכטן גערעדט אז ציצית represent מלכות, יא, מ'האט נעכטן גערעדט כינור דוד, כינור היתלי, כנרת, מלכות, כינור, ציצית, ציצית איז מלכות, און א מלך איז שולט, יא, אזוי ווי א מלך איז געוועלטיגט, מלכות איז שולט, אזוי ווי ביי א מענטש איז דא א הארץ, אונז האבן שוין גערעדט אמאל, די הארץ וואס דאס איז די עיקר, און ס'געוועלטיגט אלע וואס קומט פון דארטן אלעס, ס'געבט די messages פאר אלע אברים, און די ציצית האט 32 בענדלעך, שטימט? אכט, אכט איז 16, plus נאך אכט אין די back איז 32 כמנין לב. און ווען מיר דאס לערנען אינעווייניג יעצט דא, איז אן אינטערעסאנטע זאך פאר דעם, איינער האט מיך פארציילט אז זיין שווער הערט צו די שיעור יעדן טאג, זיין שווער איז שוין א הויכע, דאכט זיך מיר אין די ניינציגערס, און זיין ווייב איז דורכגעגאנגען עפעס א surgery אויף די הארץ, און פונקט יענע טאג האט ער אויסגעהערט די זוהר וועגן די הארץ, ער האט געפילט ממש עס איז געווען אזא א סימן מן השמים אויף א גוטע זאך, און ס'איז טאקע ברוך השם דורכגעגאנגען אלעס בשלום. זאגט דער זוהר הקדוש ותנא, אונז האבן געלערנט, יסודו ושרשו במלכא מתעטרין כחדא, יסוד און די שורש באקרוינען זיך אזוי ווי איינס אין די מידת המלכות, וואס די ביסט יסוד איז די זעקס ספירות, יא, פון חגת נהי, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס איז יסוד, מיט מלכות, מתעטרין כחדא, זיי אלע זענען נכלל אין יסוד, יא, די שורש איז בינה, און אלע באלייכטן מיט מלכות און זיי משפיע צוזאמען. והאי היא כתרא, און דער איז כתר מלכות בראשו, ופתחא לכל שאר כתרין. אזוי ווי מ'האט שוין אסאך מאל געלערנט, אז איינער וויל אנקומען צו איינע פון די מדריגות, ער קומט פון אונטן ארויף, אונז זעמער אין עשיה, עולם העשיה, אין מלכות. so אז איינער וויל ארויפגיין צו די ספירות, איז זיין ערשטע טויער איז מלכות, ווייל אז מלכות איז אונטן, ער וויל ארויפגיין, און ער וויל אריינגיין צו יסוד, צו צו הוד, צו נצח, ארויפצוגיין אלע מדריגות, גייט ער דורך מלכות, און מלכות איז די טויער. מיט די סיבה וואס שטייט, פתחי לי שערי צדק, וואס מיר עפענען די שערי צדק, ובוים אודאי קה, וואס דאס קה איז מרמז די יוד און די היי, יוד איז חכמה און היי איז בינה, אז ווילסט אנקומען צו כתר חכמה בינה ארויפצוקומען דארטן, דעמאלטס זה השער להשם צדיקים יבואו בו, זה השער להשם, דאס איז מידת תפארת וואס ווערט אנגערופן הוויה, ווילסט אריינגיין דורך די שער פון מידת הוויה, דארפסטו דורכגיין דורך פון מלכות ארויף. ווייל דא כתיב אויף דעם שטייט, אויף די ציצית די וואכדיגע פרשה שטייט, וראיתם אותו, און ווער זיי זען, וזכרתם עס געדענקען, את כל מצות השם. וואס איז דער ווארט כל? לאכללא בהאי כל שאר כתרין. מיט דעם ווארט כל איז מען, נעמט מען אן אלע אלע ספירות, שאר כתרין אלע ספירות, ווייל דא אינן סהדות עדיתא, און אויף דעם האט מען נעכטן געלערנט דאס, אז זיי קומען עדות זאגן די זיבן פון די זיבן כריכות פון די ציצית פון מלכות, קען מען עדות זאגן אויף דעם וואס די מענטשן טוען. ולא קיימי בדוכתייהו, זיי בלייבן נישט אויף זיין פלאץ בגין דאיהי מצוה, און דאס איז א מצוה, ותנינן האט מען געלערנט אין מסכת מגילה, תשמישי מצוה נזרקין, ס'איז דא תשמישי קדושה, יענע זאכן דארף מען באהאלטן און לייגן אין שמות, תשמישי מצוה קען מען אוועק ווארפן. ואי תימא הא לולב וערבה, וועסט מיך פרעגן א גוטע קשיא, לולב און ערבה, תשמישי קדושה אינון, זיי דאך יא תשמיש קדושה, אמאי נזרקין? פארוואס? מען טוט דאך די מצוה מיט די לולב און אתרוג דאך, צום סוף זעסטו ווי די הדסים, די ערבות ווארפט מען אהין, די הדסים מאכט מען דאס, מען קען עס אוועקווארפן, מען דארף עס נישט לייגן קיין שמות. און אויך אז די לולב און די ערבה, מען האט דאך שוין גערעדט וועגן דעם אמאל, און די לולב און אתרוג זענען מרומז צו די שם, צו יוד קיי וו קיי, פארוואס ווארפן זיי אוועק? תשמיש קדושה דארף מען דאך באהאלטן. ענטפערט ער, אלא תשמישא קדישא בגין דרשימא בכתיבא דשמא קדישא. תשמישא קדישא מיינט זאגן זענען, ווערן זיי אנגערופן ווייל זיי זענען אנגעצייכנט די שם הקדוש, נישט נאר ברמז אזוי ווי לולב און ערבה, אבער לולב און ערבה זענען נאר א רמז צו הוויה, but די תפילין למשל האט אריינגעקריצט עכט די שמות אינעווייניג, דעמאלטס דארף מען עס באהאלטן, אבער אויב ס'איז נאר מרומז הייסט נאך נישט תשמישא קדישא אז מ'דארף עס באהאלטן, מ'קען עס אוועקווארפן נאך. אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט, אינון חוטין לאחזאה, די חוטין פון די ציצית, לאחזאה איז צו ווייזן היאך תליין מכאן ומכאן לארבע סטרי עלמא מהאי אתר, וויאזוי ס'הענגט פון אלע זייטן פון די פלאץ וואס הייסט פון מלכות, און מילא הענגט אראפ די ציצית פון אלע פיר ארבע כנפות צו ווייזן פאר די מענטש אז צו ווייזן אז די גאנצע וועלט איז תלוי און נשפע פון די מלכות. ואיהו שלטא על כולא, און ער איז שולט אויף אלעם. ווער איז שולט אויף אלעם? ברזא דלב, די סוד איז לב, אזוי ווי די לב, די הארץ, איז שולט אויף אלעם, ווייל ער ער pump ט לעבט מען און אז נישט נישט, איז די זעלבע זאך ער איז מרומז צו מלכות, דאיהו ליבא דכל האי עלמא, ער איז די הארץ פאר די גאנצע וועלט, אזוי ווי צום שוין גערעדט, וליבא דעילאה, און דאס איז די הארץ פון אויבן, וואס מיינט פון בינה, ותליא בלב עילאה, און און אויף דעם איז דא די בלב עילאה וואס מיינט זאגן די זעיר אנפין, אונז האבן שוין גערעדט די אויבערשטע די ספירות אויבן, אז ס'צוטיילט די מוחין, כתר חכמה בינה, און נאכדעם די אנדערע זיבן ווערן אנגערופן לב, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות. וכולא הוא בלב, און אלעס איז אין דעם לב, דנפיק מחכמה עילאה, וואס קומט ארויס פון די אויבערשטע חכמה, וואס הייסט די ל' בית נתיבות חכמה, פון די חכמה קומט ארויס ל' בית נתיבות, אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט, שיעורא דהאי, די שיעור פון דעם טלית, ואורכא און די לענג פון דעם ציצית, דהאי איתמר האבן געלערנט ביי אזוון גליפין אין די ספר וואס הייסט אזוון גליפין דרב אלעזר פון רב אלעזר. אמר רבי יהודה אמר קודשא בריך הוא, די אייבערשטער האט געזאגט אזוי, מאן דבעי למהך בתר דחלתא, ווער וואס נאכגיין נאך מיין יראה, יהך בתר ליבא דא, זאל גיין נאך דעם מלכות, ובתר עינא דקיימא עלה, און נאך די אויגן וואס שטייען אויף איר, וואס הייסט די אויגן, מאן אינון עינין, כמה דאת אמר, אזוי ווי ס'שטייט, די אויגן מיינט די עיני השם על צדיקים, די אויגן פונעם אייבערשטן וואס זענען צו צדיקים, וואס זעען אלעמאל גוטס, וואס זיי זעען די השגחה פרטיות, אבל אתם, אבער ענק, פאר די מענטשן, זאגט מען לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, גייטס נישט נאך ענקערע הערצער און ענקערע אויגן, פארוואס? מאי טעמא בגין דאתם זונים אחריהם, ווייל עטס ענקער טאמער עטס גיין צו צו א אויגן וואס וועט ענק ווייזן שלעכטע זאכן וועט עס ברענגען צו זינדיגן. אמר רבי חייא האט רבי חייא געזאגט, מאי טעמא הכא יציאת מצרים, וואס עפעס דא פארציילט דערמאנט מען די טעם פון יציאת מצרים, דכתיב אז עס שטייט אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, אלא בגין דחד נפקו ממצרים בהאי חולקא עלו, ווען די אידן זענען ארויס פון מצרים, האט מען מיט דעם חלק אריינגעגאנגען אין מלכות, מיט די מידת המלכות, ובהאי קטיל קודשא בריך הוא קטילא מצרים, נאר דורך די מידה פון מלכות האט מען זיך באנוצט דעמאלטס כדי צו הרג'נען די אלע מצריים דארטן מיט דורך מלכות, ועל דא באתרא אית דאקרו, אין דעם דערמאנט מען די פלאץ, ובאתרא אית דעילו בדהא, און אין יענע פלאץ האט מען אים אנגעווארנט אז מען זאל געדענקען טאקע יציאת מצרים, פרעגט ער מאי באתריה, וואס מיינט צו זאגן זיין פלאץ? דבגין דהאי מצוה היא אתר דילה, די מצוה פון ציצית דאס איז די פלאץ פון דעם וואס ציצית איז מלכות אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט. תנא האט אים גערעדט א ברייתא רבי יוסי זאגט רבי יוסי כתיב ס'שטייט כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות אזוי ווי די טעג וואס מ'איז ארויס פון מצרים וועל איך דיך ווייזן אין די future ווען משיח וועט קומען וועל איך דיך ווייזן באוואונדער דארטן פרעגט ער כימי אזוי ווי די טעג ווי לאנג האט גענומען ארויסצוגיין פון מצרים? דאס ארויסגיין פון מצרים איז געווען א טאג. כיום מיבעי ליה, געוואלט דארשטען אזוי ווי די טאג ווען מ'איז ארויסגעגאנגען, דהא בחד זימנא נפקי, נאר איין מאל איז מען ארויסגעגאנגען ולא אתעכבו, ס'האט נישט אויפגעהאלטן געווארן א לאנגע צייט, פארוואס רופט ער עס אן כימי אזוי ווי לענגערע טעג, ס' sound אזוי ווי ס'איז גענומען אפאר טעג ארויסצוגיין, אלא, וואס דען זאגט ער, כי אינון יומין עילאין, א מצוה וואס שוין גערעדט אסאך מאל אז יום מיינט נישט נאר טאג, יום קען מיינען אויך די ספירות, יא, די אור, די בעל שם טוב רופט מען די אור שבעת הימים, יום, די ימים. זענען די די טעג פון אויבן וואס באלייכטן די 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 הייליגע ספירות. כי אינון יומין אלהין דאתברכו בהו כנסת ישראל וואס די אידישע קינדער זענען געווארן דעמאלטס געבענטשט מיט כך זמין קודשא בריך הוא לאפוקא לישראל מגלותא. אזוי ווי די זעקס, וואס הייסט אנשטאט זעקס טעג פון די וואך איז עס די זעקס מידות פון חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, וואס דאס ווערן אנגערופן ימים העליונים, וואס מיט דעם זענען געבענטשט געווארן כנסת ישראל וואס איז מלכות, אזוי אויך גייט דער אייבערשטער אונז ארויסציען פון גלות ווען ס'וועט זיין די, ס'וועט שיינען די מידות אויכעט, און דעמאלטס וועט זיין די גאולה, אז יעצט לעתיד לבוא, ווען אונז האלט מען שוין יעצט דא, אט אט, וועט מען אויכעט מיט די מידות קענען ארויסגיין פונעם גלות. וכדין כתיב, און אויף דעמאלטס שטייט, אויף די future שטייט ואמרתם ביום ההוא הודו לה' קראו בשמו. זמרו השם כי גאות עשה מדה הזאת בכל הארץ, פרעגט די מאי מדה הזאת, זאגט ער בגין דהשתא השתא מודעא הזאת בטיבא דמצוה, יעצט דערקענט מען די מלכות ווערט אנגערופן דורך דעם וואס מען טוט זיך אן די טלית וואס די שורש איז די מלכות, ובהאי זמנא אין יענע צייט השתא מודעא הזאת בכמה נימוסין ליה, אין יענע צייט פון גאולה וועט מען דערקענען די מלכות וואס ווערט אנגערופן זאת אין אסאך וועגן און אסאך הנהגות, דיהוי קודשא בריך הוא אתין וניסין בעלמא, די אייבערשטער וועט מאכן אזעלכע אותות ומופתים און ניסים אויף די וועלט, כדין כתיב אויף יענץ שטייט ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ס'וועט נאר זיין איין נאמען און ס'וועט זיין איין גאט, אזוי ווי די אלע גוים וואס זיי זאגן אז ס'איז דא חלילה וחס דריי רשויות, יא, זאגן ס'איז דא דאס און יענץ און ער האט אלע מיני דעות, אבער ביי די גאולה העתידה ווען ס'האלט מען שוין יעצט דא, וועט זיין א התגלות אז די גאנצע וועלט וועט איינזען אז ס'איז נאר דא איין גאט, שם אחד ושמו אחד, ברוך השם לעולם אמן ואמן, ימלוך השם לעולם אמן ואמן. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק ט'. מי שאמר בתחנונין, איינער וואס ער זאגט ביי תחנון, הייבט ער אן צו, ער וויל ערוועקן די רחמנות פון אייבערשטן, מאכט ער זיך א אייגענע נוסח און ער זאגט, מי שריחם על קן ציפור, ווער ס'האט רחמנות געהאט אויף א קן ציפור שלא יקח האם והבנים זאל נישט נעמען די מאמע מיט די קינדער, או שלא ישחט אותו ואת בנו ביום אחד, ער זאגט אז מ'זאל, אז דער באשעפער וואס האט געזאגט מ'זאל נישט שעכטן אים אין איין טאג מיט זיין זון, ירחם עלינו זאל זיך, זאל מרחם זיין אויף אונז, וכיוצא בענין זה, אדער אזעלכע אייגענע נוסחאות וואס ער מאכט, משתקין אותו מאכט מען אים שטיל. פארוואס? מפני שמצוות אלו, די מצוות, גזירת הכתוב הן. דאס איז די, אזוי האט די תורה געוואלט, די פסוק געזאגט, ואין רחמים, און ס'איז נישט וועגן רחמים. ושאילו היו מפני רחמים, אויב ווילסטו מיר זאגן אז אז ס'איז דא, די אייבערשטער האט די דאס געטון נאר ווייל ער האט רחמנות, לא היה מתיר לנו שחיטה כל עיקר, וואלט ער בכלל נישט מתיר געווען אז מ'זאל שעכטן. נאר זעט מען אז ס'איז דא אלעס העכערע זאכן. וכן לא ירבה בכינויים של שם ויאמר, ער זאל נישט צולייגן זיין אייגענע כינויים, אייגענע טיטלען צום אייבערשטן און זאגן, ויאמר, ברוך אתה ה' הקל הגדול הגיבור והנורא והחזק והאמיץ והעזוז, שאין כח באדם להגיע בסוף שבחיו, א מענטש וואס, א human being קען נישט צוקומען צו די ultimate, אז די איינמאל דו הייבסט אן אויסצורעכענען, דו קענסט אפילו נישט אנקומען צו די, דו האסט נישט קיין השגות אפילו, אלא, נאר וואס דען, איי וויאזוי קען מען זאגן יא קל הגדול הגיבור והנורא, אלא אומר מה שאמר משה רבינו עליו השלום, משה רבינו קען זאגן הקל הגדול הגיבור והנורא, אזויפיל קען איך נאך זאגן. במנחה, וואס קומט צו מנחה אומר שליח ציבור אשרי יושבי ביתך, אין די קאפיטל פון תהלה לדוד, קורא הוא ויושב והעם מיושב, די עולם זעצט זיצט, ואומר שליח ציבור, שליח ציבור שטייט, ואומר קדיש און זאגט קדיש, נאך והם עומדים אחריו זיי שטעלן זיך אויך אויף, ועונים כדרכן און זיי ענטפערן אזוי ווי כסדר, מתפללין כולם בלחש, יעדער דאווענט שטילע שמונה עשרה ואחר כך חוזר שליח ציבור, נאכדעם זאגט איבער די שליח ציבור הויעך, מתפלל בקול רם, מ'דאווענט אין א הויעכע קול, כדרך שעשו בשחרית, אזוי ווי געטון בשחרית עד שישלים כל התפילה, ווילאנג ענדיגט די גאנצע שמונה עשרה, ונופלים על פניהם ומתחננים, מ'זאגט תחנון ומגביה ראשו הוא והם ומתחננים עד מיושב, ביז ואנחנו לא ידע מה נעשה, כדרך שעשו בשחרית, אזוי ווי געטון בשחרית, ואומר מ'שטעלט זיך אויף ואומר קדיש, וכל העם עונין כדרכן, ונפטרין למעשיהם, יעדער גייט זיך צוריק צו זיין ארבעט. זאגט די מוסר פון ספר חסידים סימן ע"ז, אל תדון את חברך לכף חובה, א מענטש זאל נישט קיינמאל דן זיין דעם חבר לכף חובה. א מענטש זעט א מענטש טוט עפעס א wrong ע זאך, העט ער גלייך געבן א זאג, אהא, יא יא, איך זע דאך שוין וואס גייט פאר, ער האט אליינס אפגעמאכט, ער האט אליינס דן געוועזן שנעל, עס הייסט דן געווען, ער האט געמאכט א דין תורה אין זיין מח, און גלייך דן געווען נאך פאר ער אפילו געהערט וואס יענער האט צו זאגן, און ער האט אים געדזשאדזשט, און ער קוקט אים אן, א שייגעץ דער, איך זאג דיר, כף חובה, כי אדם יראה לעיניים, ווייל א מענטש קען נאר זען וואס זיינע אויגן זעען, אבער והשם יראה ללבב, די הארץ, די מענטש זעט די הארץ אינעווייניג, ווייל דו קענסט קיינמאל נישט וויסן. וואס יענער גייט דורך יעצט, אדער יענער וואס איז געווען יעצט דארטן, nobody knows the true story וואס איז געווען דארטן, ולא ידעת מה בלבו ומה במחשבתו, דו ווייסט נישט וואס איז זיין הארץ און וואס איז זיין מחשבה, וואס ער האט געמיינט צו זאגן, אדער וואס ער האט געמיינט צו טון, אדער וואס איז זיין מחשבה. און במילא והוי דן כל אדם לכף זכות, זאל דן זיין יעדער איינער לכף זכות, ושמור עיניך מראות ברע, און בכלל היט דיך דיין אויגן פון צו זען אפילו שלעכטס, קוק נישט קיין שלעכטס, קוק נישט קיין שלעכטס קיינמאל. און און איי און נאך מער, ועשה צדקה כפי כחך, זאלסט טון, איך וועל פארציילן קודם א אינטערעסאנטע מעשה, אז מען קען נישט דזשאדזשן קיינמאל אפילו האסט עס געהערט מיט די אייגענע אויגן. ס'איז געווען א מעשה אמאל, די אראדער רב זכרונו לברכה מיט די איהעלער רב זכרונו לברכה זענען געווען גוטע חברים, און ס'איז אויסגעקומען זיי זענען אמאל געווען ביי א ברית צוזאמען, און די אראדער רב האט באמערקט ווי די איהעלער רב נעמט אראפ זיין תפילין של רש י תפילין אינמיטן הויך שמונה עשרה און טוט זיך אן די די רבינו תם'ס תפילין, און לכתחילה שטייט מ'זאל נישט טון דאס, האט אים האט אים אבער דער אראדער רב האט נישט אויסגערעדט קיינמאל קיין מיט זיין תפילין, אויב ער געדארפט רעדן האט ער גערעדט אויף לשון הקודש, האט ער געזאגט נו, אזוי האט געוויזן נו, האט אים דער אידער רב געזאגט אז אזוי האט מען זיך ביי זיי געפירט, מיינע עלטערן האבן זיך אזוי געפירט, מיין זיידע האט זיך אזוי געפירט, און איך איך גיי אויף די מנהגים. האט זיך אנגערופן אראדער רב, הם, הם רשעים. וואו! מ'האט נישט געהערט אמאל איינער זאל שארף זיין, אבער אזוי זיין זאגן פאר מיין טאטעס און זיידעס רשעים? ער איז געווען מורא'דיג אויפגערעגט, אבער ארדער רב איז ארדער רב, איך גיי אים נישט, וואס קען איך אים זאגן, ער איז געווען א שארפער רב, אבער איך דארף נישט מיט אים, איינער וואס האט גערעדט קעגן מיין טאטע און מיינע זיידעס אזוי, ער האט אויף, ער איז געווארן אזוי ווי מ'זאגט, ער האט זיך אפגעלאזט פון אים, ס'איז אדורכגעגאנגען א שטיק צייט, און טאקע נישט גערעדט, זיי האבן זיך נישט אזוי ווי געזען יעדן טאג, אבער ס'איז אדורכגעגאנגען כמעט א יאר, און זיי טרעפן זיך נאכאמאל ביי א שמחה. ארדער רב גייט צו אידער רב, זאגט אידער רב ביסט ברוגז אויף מיך? איך זע ביסט האסט עפעס א שווער הארץ אויף מיך, דו רעדסט נישט צו מיך. זאגט ער, כ'וועל זאגן די אמת, איך בין אביסל אנגעווייטאגט, יא. אנגעווייטאגט? וואס איז? זאגט ער, פאריגס מאל האט מען זיך געזען, האסטו געזאגט נישט קיין שיינע זאכן אויף מיין זיידעס, אויף מיינע עלטערן. איך האב געזאגט נישט קיין שיינע זאכן? איך האב בכלל גערעדט וועגן דיינע עלטערן און זיידעס? וואס רעדסטו? דערמאנט ער אים די מעשה. איך האב דעמאלטס אראפגענומען דיין תפילין און דו האסט מיך געפרעגט, און איך האב דיך געזאגט אז מיין טאטע האט זיך אזוי געפירט, מיין זיידעס האבן זיך אזוי געפירט, און האסט געזאגט פאר זיי אז זיי זענען רשעים. זאגט ער, אוי, איהעלע רב, איך בעט דיך איבער, איך האב געזאגט הם רשעים, ס'איז דא א ווארט לשון הקודש, רשעים, זיי מעגן, מיט א אלף, זיי האבן געמעגט, ביסט א אינגערמאן, הם רשעים, זיי האבן געמעגט. חס ושלום איך האב נישט געמיינט צו זאגן זיי זענען רשעים, חס ושלום. און פארשטייט זיך זיי האבן זיך גלייך איבערגעבעטן אלעס מיינע ווערטער. אבער דא זעט מען אז אפילו דו הערסט פון איינעם א ווארט, דארפסטו וואטשן און נישט צו, don't judge, don't, שמור עיניך מראות ברע, קוק נישט אין די שלעכטס פון דעם, קוק, ער האט נישט געמיינט דאס, מסתמא האט ער געמיינט עפעס אנדערש. קוק עס נישט אן פון שלעכטע זאכן. ועשה צדקה כפי כוחך, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון לבו לשמים, סיי געסט מער סיי געסט ווייניגער, די עיקר די כוונה, די עיקר איז what your intention איז, אז דיין intention איז לשם שמים ביסטו גוט, שעבד עצמך לקונך, surrender ווי א קנעכט צו דיין האר באשעפער, ותחשוב בלבך, זאלסט אייביג טראכטן אין דיין הארץ שכל אדם שומר עבדיו, אז יעדע מענטש טראכט אזוי, מה דאך יעדע מענטש היט זיינע קנעכט זאל נישט טרעפן פאר אים קיין שאדן, און זאלן אלעס האבן וואס מען דארף האבן, על אחת כמה וכמה שישמרך רבון עולמים, די האר פון אלע וועלטן וועט דיך זיכער היטן פון יעדע שאדן, און וועט דיך געבן אלעס וואס דו דארפסט, וועסט נישט צוקומען צו קיין ארעמקייט דורך דעם וואס דו וועסט געבן צדקה. אל תביא עצמך לידי עבירה קלה, ברענג דיך נישט צו צו קיין גרינגע עבירה, פארוואס? טאקע וועסט זאגן טאקע דאס איז א גרינגע עבירה, פארוואס? ווייל כי היא תביאך לידי חמורה, איינמאל דו טוסט שוין א גרינגע עבירה וועט דיך שוין נישט מאכן גרינגער צו טון א שווערע עבירה, אזוי שטייט אין ספרי, עבר על לא תשנא, איינער האט עובר געווען אויף די לאו פון לא תשנא, סתם לא תשנא, סוף בא, צום סוף וועט ער אנקומען לידי שפיכות דמים, שנאמר וכי יאיש שונא רעהו וארב לו, און ער וועט לויערן אויף זיין חבר וקם עליו והכהו, וועט ער אויפשטיין פאר אים און אים הרג'נען. השמר לך, אל תשב עם אדם שלא תלמד ממנו טובה. זיץ נישט מיט איינעם וואס וועט זיך נישט אפלערנען פון אים קיין גוטס. פארוואס? כי קרוב שילמד רע, ס'איז זייער נאנט זאלסט זיך פון אים אפלערנען שלעכטס, ואוי לו ואוי לנפשו. ועוד שתקרא משיח שליח בדבר רע, אז דו זיצט מיט איינעם וואס יענער טוט שלעכטע זאכן, און דו זיצט און טשילן מיט אים א גאנצע צייט, העט מען צום סוף מענטשן וועלן דיך חושד זיין, פרוביר נישט אריינצולייגן אין יענעמ'ס אויגן אויך נישט, כאטשיג ס'שטייט טאקע מ'זאל נישט דן זיין, און אמת יענער זאל נישט דן זיין, אבער לייג נישט אריין אין יענעמ'ס מויל קיין שלעכטע זאכן אויף דיך, כי יאמרו. ווייל מענטשן וועלן זאגן, לא על חינם הלך זה אצל, נישט בחינם גייען זיי דארטן, ער מסתם גייט אהין דארטן, ער מסתם דארף ער האבן זיין drugs, מסתם דארף ער האבן זיין דאס, ער זאל דרייען מיט אים צופיל, ובך יתלו כל מעשיו הרעים, זיי וועלן אויף דיך אנהאנגען אלע זיינע שלעכטע מעשים וואס יענער טוט. דעם דארף מען אבאכט געבן אז מ'זאל נישט אריינלייגן אין יענעמ'ס אויגן אויך נישט קיין קיין אופן אז מ'זאל אים judge ן, אבער די עיקר איז אז יעדער איינער פאר זיך זאל וויסן נישט צו judge ן קיינעם, 'cause you never know, you never know, you never know, you never know. ברוך השם לעולם לעולם, אמן ו אמן.